Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma sydd yn canolbwyntio ar y gymwyster Mathemateg bellach Safon Uwch. Mae hwn yn berthnasol i'r uned Mathemateg bur bellach B, a ni'n mynd i fod yn ffocysu heddi ar cwestiynau cyn bapur o'r arholiad Mathemateg bur bellach B yn ymwneud gyda Matricsau. Nawn ni ddechrau trwy edrych ar cwestiwn cyn bapur enghreifftiol. Dath y papur yma allan yn 2018. So mae hwn yn diffinio matrix M wedi rhoi gan M yn hafal i 213, 132, 325. A'r cwestiwn gyda yw i gyfrifo matrix atgydiol. Nawr, mae dull eitha penodol gen ni o wneud hwn. Y cam gyntaf yw i ysgrifennu MT. Nawr, MT, beth sy'n digwydd gyda MT yw, ni'n ysgrifennu, so ni'n cam 1 wrth gwrs, ni'n ysgrifennu, mae bob res yn newid i'r colofn. Felly, y res gyntaf yw 2 yn 3, so hwnna bydd y golofn gyntaf. Yr ail res yw 1, 3, 2, felly hwnna bydd yr ail golofn. A'r trydydd res yw 3, 2, 5, a hwnna bydd yr trydydd golofn. Yn diddorol iawn, chi siŵr wedi sylwi'n barod, mae'r matrix yma union yr un peth. So mae bob res, mae'r res gyntaf yr un peth ar colofn gyntaf, mae'r ail res yr un peth ar ail golofn, a mae'r trydydd res yr un peth ar trydydd golofn. So mae MT yn troi mas i fod gwmws yr un peth yn y sefyllfa yma. Felly, be ni'n ei wedyn ni yw, ni'n goffa cyfrifo y minorau. Nawr mae hwn tam y bach fwy gymleth, ond na i mynd trwy'n yn araf bach gyda chi, a rhoi sawl enghraifft o sut ni'n cyfrifo hwn. So hwn, na i ddiffinio fel MT. So hwn yw MT ni, yn gyntaf. Felly, mwyn cyfrifo y gwerth cyntaf. So gwerth cyntaf bydde yr res gyntaf a'r colofn gyntaf. A chi'n sbito fe fel hyn. So i gweithio yr un gyntaf, so rhain bydde beth ni'n galw'r minorau. Nawr, i gyfrifo hwn, beth byddwn ni'n neud yw, byddwn ni'n neud 3 lluosi gyda 5, tynnu 2 lluosi gyda 2. So byddwn ni'n neud 3 lluosi gyda 5, tynnu 2 lluosi gyda 2. So wrth gwrs bydd hwnna'n 15 tynnu 4, so 11 bydd yr elfen gyntaf. Dyna ni fan hyn. Os ni'n neud yr un nesaf, so yr un nesaf bydde yr res gyntaf ail golofn, so ni'n nawr yn edrych ar 1 lluosi gyda'r 5, tynnu y 2 lluosi gyda'r 3. 1 lluosi 5 yw 5, 2 lluosi 3 yw 6, 5 tynnu 6, wrth gwrs bydde minus 1, so minus 1 bydd yr ail elfen fyna gyda ni. Yr un nesaf wedyn ni, so hwnna bydde res gyntaf ar trydydd colofn. So ni'n edrych ar yr 1 lluosi gyda 2, tynnu 3 lluosi gyda 3. So 1 lluosi 2, tynnu 3 lluosi gyda 3. Bydd hwnna'n 2 tynnu 9, sy'n mynd i wrth gwrs wneud minus 7, fel y werth na. Nawr, os ni'n cadw fynd yn wneud rhain, ni'n cael minus 1, 1, minus 7, 1, 5. Nawr, jyst i gadarnhau, i chi gael gweld eto sut ni wedi cael y 5 yma fan hyn yr enghraifft. So hwnna yw yr trydydd res, trydydd colofn. So ni'n edrych arno fan hyn ydyn ni. So trydydd res, trydydd colofn. So ni'n edrych lan fan hyn. So ni'n mynd i fod yn 2 lluosi gyda 3 ar gyfer hwn. Tynnu 1 lluosi gyda 1. 2 lluosi 3 yw 6, 1 lluosi 1 yw 1, 6 tynnu 1 yw 5. Yna pam ni'n cael 5 mewn fyna. Gewch chi weld enghraifft arall o gwestiwn fel hyn gyda fi nes ymlaen nawr. So hyn ar minorau. I orffen wedyn ni, i gael y matrix atgydiol, ni'n newid rhai o'r arwyddion. Felly gan dechrau gyda'r ail eitem yn y res gyntaf, chi wedyn newid bob yn ail arwydd. So
yn yr un yma, er enghraifft, 11 yn aros yn peth, so'r ail un, minus 1, mae hwnna'n mynd i newid i plus 1, neu 1 positif. Minus 7 ddim yn newid, y minus 1 fan hyn yn newid i plus 1. 1 ddim yn newid, yr 1 fan hyn yn newid i minus 1. Minus 7 ddim yn newid, yr 1 fan hyn yn newid i minus 1. A byddai'r 5 ar y diwedd ddim yn newid. Sy'n gadael wedyn ni, matrix at... Felly, mae hwn yn mynd i gadael y matrix atgydiol fel 11 minus 7, 1 minus 1, minus 7 minus 1 5. A dyna fe. Rhan 2 wedyn, nawr brif pwrpas cyfrifo y matrix y matrix atgydiol yw mwyn bod ni wedyn gallu mynd ati i gyfrifo'r matrix gwrthdro. Nawr, i gael y matrix gwrthdro, mae m minus 1 yn hafal i 1 dros determinant m lluosi gyda'r matrix atgydiol. Wel, ni fan hyn i roi sgwennu atgydiol am hwnna. Nawr, i gyfrifo'r determinant, be ni'n mynd i fod yn wneud yw, wel, na i ddangos i chi fan hyn. So, wnawn ni sgwennu mas yr matrix greiddiol. So, 2, 1, 3, 1, 3, 2, 3, 2, 5. A mae hwn yn rhywbeth chi'n mynd i fod yn wneud. Nawr, chi'n siôn gyfarwydd ar gweith cyfrifo determinant ar gyfer matrixau 2 wrth 2 o Mathemateg byr bellach A. Ar gyfer matrixau 3 wrth 3, mae'n bach fi gymleth. So, be ni'n gwneud fan hyn yw, ni'n cymryd y res gyntaf, a ni'n cymryd yr determinants sy'n gysylltiedig i bob eitem yn y res gyntaf, a ni'n gallu lluosi fan i gyfrifo nhw. Nawr, mae'n mynd i edrych rhywbeth fel hyn. So, bydde determinant o m fan hyn, gyda hwn yw m ni. Ni'n dechrau gyda 2, a determinant sy'n gyfyn gyda 2. So, mae 2 fyna, hwnna'r colon ar y res gyntaf, 3, 2, 2, 5 bydde fe. Ni'n mynd tynnu'r ail un, so tynnu 1, a bydde hwnna'n 1, 5, 2, 3. So, sorry, 1, 2, 3, 5 bydde fe. Cyn i gyfrifo. Adio wedyn ni y 3, lluosi gyda, bydde fe'n 1, 3, 3, 2. Fel yna. A fe ni wedyn ni, ni'n cyfrifo'r determinant 2 wrth 2 a lluosi gyda'r rhif ar y tu fas. Felly, bydd hwn yn edrych fel hyn. Bydde fe'n 2 cromfach, so byddwn ni yn neud 3 lluosi 5 tynnu 2 lluosi 2. Tynnu 1 lluosi 5, tynnu 2 lluosi 3, ado 3 lluosi gyda 1 lluosi 2, tynnu 3 lluosi 3. Determinant fan hyn wedyn ni yw, mae determinant m mynd i edrych fel 2 lluosi 11, tynnu 1 lluosi minus 1, so 5 tynnu 6 o fe, a'r un ola wedyn ni yw 3 lluosi 2 tynnu 9, so minus 7. Os ni'n cyfrifo hwnna, ni yn cael ateb o 2. Felly, mae hwnna'n arwain ni at y matrix gwrthdro. Dyma m yn minus 1 mynd i fod yn 1 dros y determinant, lluosi gyda ein matrix atgydiol ni o rhan A, sef 1 ar 10, 1 minus 7, 1, 1 minus 1, a minus 7 minus 1, 5.
A dyna fe, mae gallwch chi adle fel yna, gallwch chi rannu bob eitem yn y matrix gyda 2 neu os gyda hanner os ydych chi moyn. Mae'n mynd i edrych bach yn aniben wedyn gyda bob eitem really yn un ffracsiynol, felly mae gallwch chi adael e fel a hanner tu allan i'r matrix. Cwestiwn B. Defnyddiwch eich canlyniad i ddatrys yr hafaliadau cyd-amserol canlynol. So mae 'da ni 2x plus y adio 3z yn hafelu 13, x adio 3y adio 2z yn hafelu 13, 3x adio 2y adio 5z yn hafelu 22. Nawr, beth dylech chi sylwi fan hyn yw bod yr gwerthoedd neu cyfernodau te ein hafaliadau ni, sef 2, 1, 3, 1, 3, 2, 3, 2, 5, oedd ein matrix atgydiol ni. So ni yn gallu ysgrifennu hwn fel, dim matrix atgydiol, sori, y matrix M o'r dechrau'r cwestiwn. So mae 2, 1, 3, 1, 3, 2, 3, 2, 5. A mae hwnna yn cael ei ddiosi gyda XYZ i ffurfio ein hafaliadau ni, wel ochr chwythau'r hafaliadau fan hyn. A bydd hwnna'n hafal wedyn ni i 13, 13, 22. Trwy ehangu lluosi te y matrix M gyda XYZ, mae fe'n creu 2x plus y plus 3z, x plus 3y plus 2z, 3x plus 2y plus 5z ar ein hafal wedyn ni i matrix 13, 13, 22. Mae fe'n neud synwyr fel ein hafaliad ni. Nawr, o fyna, fi'n gallu ysgrifennu fe fel M lluosi gyda XYZ yn hafal i 13, 13, 22. Nawr, mae fe'n gweud yn y cwestiwn defnyddiwch eich canlyniad. Ond canlyniad ni newydd cael yw yr matrix gwrthdro. A chi'n gallu defnyddio'r matrix gwrthdro mwyn ail trefnu rhywbeth fel hyn. Nawr, beth byddwch chi'n neud yw, byddwch chi'n lluosi 2 ochr yr hafaliad matrixol yma gyda yr matrix gwrthdro. Felly byddwn edrych rhywbeth fel hyn. Byddwn ni m i'r minus 1 lluosi m lluosi xyz. A wrth gwrs, nod hwn yw i cyfrifo beth yw xyz. Wedyn yn hafel i m i'r minus 1 lluosi 13, 13, 22. Beth sy'n digwydd fan hyn yw, ar yr ochr chwith, mae'r m minus 1 lluosi m yn creu 1. Wrth gwrs, yn dwi, mae fe'n creu'r matrix I. Felly mae dyn ni nawr hafaliad er mwyn cyfrifo XYZ. Fi'n gallu dweud bod XYZ mynd i fod yn hafel i matrix gwrthdro, sef hanner lluosi gyda 11, 1 minus 7, 1, 1 minus 1, minus 7, minus 1, 5, lluosi gyda 13, 13, 22. A na gyd angen i wedyn yw i lluosi hwn mas. Nawr wrth gwrs, y ffordd i lluosi'r un mas yw byddwch chi yn lluosi hwn gyda hwn wrth gwrs. So byddwch chi 11 lluosi 13, adio 1 lluosi 13, adio minus 7 lluosi 22 i gyfrifo'r eitem gyntaf. Ar ail un byddwch chi'n 1 lluosi 13, adio 1 lluosi 13, adio minus 1 lluosi 22, creu'r eitem nesaf. A wedyn minus 7 lluosi 13, minus 1 lluosi 13, 5 lluosi 22, adio nhw lan i greu'r eitem olaf. Felly mae hwn yn mynd i greu matrix 3 wrth 1, so gyda 2 res 1 colofn i ni. Na i gadael y hanner yma fel bod. Nawr, os ni'n neud hwnna, be fi'n mynd i cael yw, bydd XYZ yn hafel 1 yn i adael y hanner. Yr eitem gyntaf sy'n dod allan yw 2, yr ail un bydd y 4, a'r un olaf bydd y 6. Sydd wrth gwrs yn mynd i roi 1, 2, 3 i ni fel yr ateb. So gallwn ni ddweud bod x yn mynd i fod yn hafel i 1, bod
y yn mynd i fod yn hafel i 2 a bod z yn mynd i fod yn hafel i 3. A dyna fe, dyna sut i ni'n datrys hwnna. Gadewch ni edrych ar gwestiwn sy'n bach wahanol yn trafod rhywbeth sy'n wahanol yn ymwneud gyda Matricsau yma. So dyma matrix A yn cael ei diffinio fel 480, 0 lambda minus 2, 40 lambda. Nawr y cwestiwn yma rhan A yw dangoswch fod yna ddau werth lambda lle mae A yn hynod. So mae hwn yn diffiniad newydd gyda ni fan hyn. So mwyn ceisio gweithio hwn mas, mae angen bod mae eisiau gweithio mas cyfrifo te y determinant ar gyfer y matrix yma. Nawr, beth sydd yn nodweddiadau fan hyn yw, so hynod, os mae matrix yn hynod, mae determinant o A te mynd i fod yn hafel i 0. So hwnna yw'r brif diffiniad fan hyn ar gyfer matrix hynod. So beth sydd angen i fi wneud yw cyfrifo A. Nawr fan hyn wrth gwrs mae 'da fi dau term sydd yn lambda. So mae'n gofyn i ni ddangos bod yna ddau werth lle mae A yn hynod. Iawn. Felly, os fi'n wneud ni, y peth gyntaf fi'n mynd i wneud yw cyfrifo y determinant fan hyn de. So os na i just diffinio A eto lan fan hyn, fel bod e gyda ni. So, mae A yn 4, 8, 0, wedyn 0 lambda minus 2, a wedyn 4, 0 lambda. So, i gweithio mas y determinant, fan hyn ni'n mynd i wneud, so 4 yn gyntaf, so bydde 4 lluosi gyda lambda minus 2, 0 lambda. Wedyn tynnu yr 8 determinant, beth sydd ddim yn hwnna yw 0, 4 yn y golwm gyntaf, minus 2 lambda yn yr ail un. Adio wedyn, mae'n mynd i fod yn 0, mae hwnna'n mynd i fod yn 0, os ni'n lluosi unrhyw beth y 0, yn amlwg yr ateb yw 0, ond os ni yn cyfennu 0 lambda, 4, 0 bydde fe. Nawr, os fi'n cyfrifo hwn, fi'n mynd i gael 4 lluosi gyda bydde fe'n lambda sgwar tynnu 0. Tynnu 8 lluosi gyda bydde fe'n 0 lluosi lambda yw 0. Tynnu 2 lluosi minus 2 lluosi 4 bydde minus 8. A wedyn 0 bydde'r un ola wrth gwrs, achos 0 sy'n tu fas. Felly o fyna, fi'n mynd i gael 4 lambda sgwar adio 64. Sori, tynnu 64 ar gyfer hwnna. Nawr fi'n gwybod bod e'n hafel i 0. Achos bod e'n hynod. Felly, fi'n gallu datrys hwn. So, os fi'n tynnu'r 4 allan neu rannu gyda 4 fan hyn, chi'n mynd i gael 4 lambda sgwar tynnu 16 yn hafel i 0. Felly, mae lambda sgwar tynnu 16 yn hafel i 0. Felly, o ddatrys hwn, mae lambda mynd i fod yn 4, neu wrth gwrs gall lambda fod yn minus 4, sy'n rhoi y 2 gwerth i fi ar gyfer hwn. Cwestiwn B, o wybod bod lambda yn 3, darganfydwch matrix atgydiol
So debyg am beth yn yr enghraifft gyntaf, a wedyn darganfodwch matrix gwrth dro. So yr un fath o dull sydd gyda ni fan hyn. So cam cyntaf fan hyn bydde i greu y matrix A, drwy am newid lambda yn haflu 3, felly mae hwn mynd i fod yn 4, 8, 0, wedyn 0 lambda oedd e, mae'n yn 3, minus 2, 4, 0, eto lambda oedd na, mae 3 gyda fi nawr. So y cam cyntaf fan hyn, byddwn ni yn trial cyfrifo. Mae angen y determinant i gael y matrix gwrth dro. So gallwn ni gweithio hwnna mas yn eitha cloi yn gyntaf fan hyn. Os fi'n neud y matrix atgydiol yn gyntaf wedyn ni fyd, so newn ni fe cam wrth cam. Yna i ysgrifennu mas rai o'r camau o sut i weithio mas. Os newn ni'r minorau yn gyntaf. Felly, y cam gyntaf yw i gweithio mas beth yw A T. So, os ni'n sgwennu lawr yn gyntaf, fan hyn, jyst i chi gweld beth sy'n digwydd. Mae A yn hafan i 480, 03 minus 2, a 403. Felly, A T yw wrth gwrs ail trefnu yr resu i fod yn golofnau a'r colofnau i fod yn resu. So, yn yr enghraifft gyntaf welwn ni o'r papur enghreifftiol, oedd hwn yn gweithio mas o'r un peth. Oedd yn helpu bach, dyma bach i efallai waith. Ond fan hyn nawr, so bydd 480 i'r res gyntaf, hwnna byddai'r colofn gyntaf. A wedyn 03 minus 2 yw'r ail res, hwnna byddai'r ail golofn. A wedyn 403 yw yr res olaf, felly hwnna bydd y colofn olaf yn yr un newydd. So 403. So ni'n cyfrifo hwnna yn gyntaf. Wedyn, mae angen gweithio mas y minorau o hwn. So hwnna yw cam 1 wrth gwrs. Cam 2 wedyn ni y minorau. Nawr, fel welwn ni yn yr enghraifft gyntaf, mae gyda ni'r dulliau gyfer hwn, ond os newn ni trwyddo ambell un eto. So os ni'n edrych ar y gwerth gyntaf, a ni'n mynd i edrych ar hwnna'r res gyntaf a'r colofn gyntaf. So ni'n mynd i gael y 4 fyna, so i gyfrifo fe, ni'n mynd i wneud 3 llosi 3, tynnu 0 llosi minus 2. 3 yw 9, tynnu 0 yw just 9 sy'n mynd mewn yn y darn na. Os chi wedyn yn cyfrifo'r un nesaf, so ni'n edrych wedyn ni ar y res gyntaf, yr ail golofn. So ni'n gwneud 8 llosi 3, tynnu 0 llosi 0. 8 llosi 3 wrth gwrs yw 24, so 24 byddai'n mynd mewn yn fyna. So byddwch chi'n gwneud hwn, llosi hwn, tynnu hwn, llosi hwn, sef yr gwerthoedd sydd ddim yn y res gyntaf a'r ail golofn. Os fi'n parhau wedyn ni weithio'r gweddill mas, fi yn mynd i gael 8 llosi minus 2 tynnu 3 llosi 0 yw minus 16 ar gyfer yr un nesaf. Wedyn, mae dy fi 8 12 minus 8 fan hyn, minus 12 minus 32 a 12 fel hwnna. A eto, jyst i cadarnhau, newn ni ddewis un fan hyn, newn ni ddewis y minus 12. So hwnna bydde yr res olaf colofn gyntaf ar gyfer y minus 12 yma. So i gweithio hwnna mas, beth sy'n digwydd yw, ni wedi gwneud 0 llosi 0 sydd yn 0, tynnu 4 llosi 3 sy'n 12, so 0 tynnu 12 yw minus 12. Yn dilyn y minorau wedyn ni, beth sydd angen i fi wneud yw i addasu yr arwyddion. So fel rhywun peth ag o blaen, dechrau gyda'r ail un, ni newid yr ail un, wedyn bob yn ail wedyn ni o fyna. So beth fy'n digwydd fan hyn yw, bydde, lle addasu fe fan hyn os chi eisiau,
Bydde hwnna'n newid i minus, newid i goch hwnna. Hwnna'n newid i minus, aros yr un peth, newid i minus, aros yr un peth, newid i plus fan hyn, aros yr un peth, newid i plus fan hyn, a yr un olaf yn aros yr un peth, sy'n golygu bod matrix atgydiol A fi yn edrych fel hyn. So atgydiol A mynd i fod yn 9 minus 24 minus 16 minus 8 12 8 minus 12 32 12. I cyfrifo wedyn, so hwnna rhan 1 yw i weithio hwnna mas. Mwyn cyfrifo yr A i'r power o minus 1, mae angen determinant A na fi, so hwn bydde rhan 2 nawr wrth gwrs. Na i gael determinant, oedd ni fformula o rhan A. So fformula ni oedd lambda sgwar tynnu 16 o ran A. Na fi'n gwybod bod lambda yn 3 yn dy fi, so mae 3 wedi sgwario tynnu 16, mynd i roi, sorry, 4 lambda sgwar tynnu 64 oedd e, ymddeiriadau. Yn i addasu hwnna nawr. 4 lambda sgwar tynnu 64, sy'n mynd i roi 4, lle os i gael 3 sgwar tynnu 64, sydd yn rhoi ateb o minus 28 fel determinant. So, yr matrix gwrthdro fydd 1 dros y determinant lluosi gyda'r matrix atgydiol, sydd yn mynd i roi I minus 1 i fi fel 1 dros minus 28 lluosi gyda 9 minus 24 minus 16 minus 8 12 8 minus 12 32 12. A dyna fe. Dyna eto fel welon ni yn yr enghraifft cyntaf y dull o gyfrifo yr matrix atgydiol yn gyntaf ac yna y matrix gwrthdro. Dwi'n ni edrych ar un bach arall. So hwn yw ein cwestiwn cyn bapur o haf 2023. Hwn oedd cwestiwn 2. Hwn yn dweud wrthyn ni bod matrix A eto gyda termau lambda yn rhan ohono fe. So matrix A yn lambda 1 14 minus 1 2 8 minus 3 2 lambda. Cwestiwn A yw darganfodwch fynegiad ar gyfer determinant A yn hermau lambda. Rwch eich ateb yn y ffurf A lambda sgwar plus B lambda plus C, lle mae A, B a C yn gyfanrifau i'w darganfod. So, ni wedi gweld y dulliau yn barod. Mae'n ni trwy fe eto. So, un gyntaf, byddwn ni roi determinant o A yw, mae 'da fi lambda, lluosi gyda y 2, 8, 2 lambda, tynnu 1, lluosi gyda, mae 'da ni minus 1, minus 3, 8 a lambda, adio wedyn ni 14, a mae 'da ni minus 1, 2, minus 3, 2. Wrth gwrs, mwyn cyfrifo y determinants 2 o 2 yma, chi'n mynd 2 lluosi lambda tynnu 8 lluosi 2, fan hyn ni'n mynd minus 1 lluosi lambda tynnu 8 lluosi minus 3, a fan hyn ni'n mynd minus 1 lluosi 2 tynnu 2 lluosi minus 3. Os fi'n neud hwnna, fi'n mynd i gael lambda, bracket 2 lambda tynnu 16, tynnu 1, minus lambda adio 24 yn fyna, adio 14, minus 2, adio 6. Os fi'n ehangu'r cwm fach yn mas, fi wedyn yn cael 2 lambda sgwar minus 16 lambda, adio lambda,
minus 24 adio 56. A wrth symleiddio, ni yn cael 2 lambda sgwar minus 15 lambda adio 32. Bydd hwnna'n gadael yn y ffurf quadratic, gwerth A yn haflu 2, gwerth B yn haflu minus 15, gwerth C yn haflu 32. Felly, mlaen i rhan B, dangosol bod A yn anhynod. Nawr, gwelwn ni diffiniad hynod yn y cwestiwn diwethaf. So, diffiniad hynod oedd bod determinant A yn hafal i 0. Nawr, mae hwn yn gweud oedd yn anhynod ar gyfer bob gwerth lambda. Hynny yw bod ddim ffordd o cael y determinant A yn hafal i 0 ar gyfer unrhyw gwerth lambda sydd gyda ni. Nawr, ni wedi cyfrifo'r determinant yn rhan A. Mae hwnna yn 2 lambda sgwar minus 15 lambda. A nes i sôn pan o'n i wedi cyfrifo hwn bod e yn y ffurf quadratic. Nawr, os ni moyn gweld os mae fe'n bosib iddo fod yn hafal i 0. Nawr, y ffordd ni moyn cyfrifo gwerthoedd lambda fan hyn, byddai defnyddio y fformula quadratic. A be fi'n gallu gwneud fan hyn yw, os i fi yn edrych ar y gwahanolyn, so hwn nawr yn gwaith Mathemateg pur A o flwyddyn 12, so'r gwahanolyn yw wrth gwrs B sgwar minus 4ac. A fi diffinio B yw minus 15, so byddwn ni minus 15 wedi sgorio. Minus 4, lle os i gwerth A, wrth gwrs oedd 2, nath ni'n diffinio yn ateb rhan A, a gwerth C fan hyn yw 32. Nawr, os fi'n cyfrifo hwn, mae fe'n rhoi minus 31 i fi fel ateb. Nawr, os ych chi'n cofio o eich gwaith Mathemateg pur A, os mae'r gwahanolyn yn negatif, mae hwnna'n golygu bod dim datrysiadau. So, does dim datrysiadau i gael. So, does dim gwerth lambda ar gael i'r hyfaliad yma sydd yn hafal i 0. So, does dim datrysiad i gael, mae fe'n negatif. Os ych chi'n llunio graff o'r hyfaliad quadratic, mae lambda, a bod y graff ddim yn croesi'r echelyn x neu'r echelyn lambda yn y sefyllfa yma, sy'n golygu wedyn ni bod dim gwerth lambda i gael ar gyfer hwn. So mae'n golygu dyw determinant A ddim yn gallu fod yn 0, so mae fe'n anhynod fan hyn ym mhob tro. Diolch yn fawr iawn i chi am gwylio'r fideo yma am Matricsau ar gyfer yr uned Mathemateg bur bellach B. Cofiwch edrych ar gwefan carlam.cymru
am fwy o clipiau fideo arall am y cwrs Mathemateg bellach, Safon Uwch ac Uwch Gyfrannol wrth gwrs hefyd, a hefyd amrywiaeth eang o destunau o y cyrsiau lefel A a tygau. Diolch yn fawr.